Guys, ano liwat? Adi na liwat it aton pangiklop yana nga sura. May-ada hiya baga gutiay nga mga manok. May okra, may-ada patola, may-ada kuan liwat. May-ada liwat niya kamalunggay. Di ba? Siyempre, ginaluan ta na iton mga kuan para, kumbaga, sinisiring ini magpapabalhas kita yana nga mga kagab-ihon. Insakto kinauran, kon nabati kamo yana it baga dalugdugay. Pastilan dira harumamay yana nga pangiklop. Ay, diri man permanente kita nakakabiling, mga kasangkay, ano hin pagkaon nga marasa. Pastilan dira harumamay yana. Ada man an paborito ta, kuan, okra. Siyempre, di't mawawara permanente it kamatis, kay akon ito hiya gihap paborito. Aton la ini baga iin-inan ngan paparulambuton kay para pagkagat naton, aw, usa la ka kagat. Lumok na, ngan masasamsam hit mga waray mga ngipon nga paros ha aton. Maira ngay-an diri, asa kay may kumpleto pa man ta ngipon. Amo ini, mga kasangkay, an aton sura. Di ba? Ada, thanks for watching. Bye-bye. God bless us all. Pangiklop na kita yana.